Wait, I am confused. Did Jasmine know Mr. Ibu wasn't going to survive or something? Because I was on TikTok, you know, trying to search for Mr. Ibu's TikTok account on TikTok. Because Mr. Ibu has over 1 million followers on TikTok. So I was not searching for that account. I couldn't find Mr. Ibu's account on TikTok. I found, search, search, search. Could you believe that Jasmine changed Mr. Ibu's account, TikTok account, to her own? She changed it to her own. Look at, this is the new name now. She changed it to her own name. And I'm wondering, what is going on? She even deleted Mr. Ibu's videos on that TikTok account. I now searched for Jasmine's own. Jasmine has her own personal account. This is it. She has 1.3 million followers. Now, Mr. Ibu, so she now changed Mr. Ibu's own. She changed it to her own name, Jasmine, Jasmine underscore. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, this Mr. Ibu death really pain everybody, you understand? E really pain everybody, the way e just take me, may e soul rest in perfect peace. After dem don cut his leg, suffer, everything. Very painful, eh? Very painful. My condolence to the family, you know. It's really painful. May God just give us long life. That we just dey pray for, you know. Very, very painful, you know. The one wey dey surprise me, my people, eh? Get one video wey I come across for TikTok, just for Instagram just now. When this guy dey say, ah, Jasmine, una know Jasmine, that him goddaughter. Whether she know say Ibu wan kpeme, we no know, because the way she take fast, quick, because dem come dey look for Ibu Instagram, because Ibu get 1 million followers for Instagram. Dem no see him Instagram again. Na later dem come find out say Jasmine go change everything, put her own name. E come go put her own name, my people. Like, this one shocktalize. So does it mean say you be don know say Ibu go kpeme? Because the way wey you take act now, e show say you don already first know say Ibu no go survive am. You quick go change am, everything, just quick carry the Instagram. You forget say him get wife and children too. Na wow. My people, in this life, eh, this life, who we trust, na dey even dey kpeme us pass. Who we trust, who we trust, na dey kill us pass. You understand? Okay, just see now. Ibu just kpeme yesterday. You don go change the Instagram. Na, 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 with your own name. Change the name, everything. So na that Instagram be your first dey your eye. Na wow, who even know how the death take even come now, my people? Eh? Na wow. May e soul rest in perfect peace. Very painful. Even a person wey be say dey make person laugh for video, e dey make person dey happy. You know, na only God know how that sickness take come. Diabetes is a very bad thing. That is why if you just enter body, just try make you just come down. You know, make we just come down, make we just lean down, because diabetes is a very bad thing. You know, very, very. And make we dey drink enough water. Water, water is very good. Water, water. Make we dey drink enough water. You understand? Very painful, you know. So may e soul rest in perfect peace. I no go do this video make e too long, just a short video, you know. So I put the video wey that our brother take talk. Make una see hear wetin he talk. It makes sense. How can somebody just kpeme, the next thing na to go change the Instagram fast fast? Na wow. Nothing wey we no go see for, nothing wey we no go see. Wait. Nothing wey we no go see for all those people hand dem, my people. Make I put the video make una see. I'm gonna make sure this video. Let the video go viral. Wait, I am confused. Did Jasmine know Mr. Ibu wasn't going to survive or something? Because I was on TikTok, you know, trying to search for Mr. Ibu's TikTok account on TikTok. Because Mr. Ibu has over 1 million followers on TikTok. So I was not searching for that account. I couldn't find Mr. Ibu's account on TikTok. I found, search, search, search. Could you believe that Jasmine changed Mr. Ibu's account, TikTok account, to her own? She changed it to her own. Look at, this is the new name now. She changed it to her own name. And I'm wondering, what is going on? She even deleted Mr. Ibu's videos on that TikTok account. I now searched for Jasmine's own. Jasmine has her own personal account. This is it. She has 1.3 million followers. Now, Mr. Ibu, so she now changed Mr. Ibu's own. She changed it to her own name, Jasmine, Jasmine underscore life. And I'm wondering, why? What is going? Did she know that the man was not going to survive? Because why would she change it? That was so sudden. Like, why? I was really shocked. What is her game? What is her aim? Why? It is well. Mr. Ibu, may his soul rest in peace. May his soul rest in peace. For her to even go and change Mr. Ibu's account to her own name. Ah, it is well o. It is well.